Governu nomeia timoroan na'in-haat, rua sai responsavel ba solidariedade sosiál, na'in-rua seluk nu'udar vogál sira ba Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, tersa-feira ne'e, aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hodi nomeia sira na'in-haat ne'e. Sira na'in-haat ne'e mak Dulce Natividade da Cunha no Solange de Fátima Borges, responsavel ba solidariedade sosiál, enkuantu Sansão Gomes ho Almério Vila Nova Gouveia nu'udar vogál sira ba Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Sansão Gomes nu'udar reprezentante empregadór sira, no Almério Vila Nova Gouveia reprezenta traballadór Timor-Leste, hanesan vogál ba Konsellu Administrasaun Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ho mandatu tinan 3. No desizaun ida-ne'e foti bazeia ba sira-nia formasaun, kapasidade téknika no esperiénsia ne'ebé iha, inklui kompeténsia ne'ebé iha hodi hala'o funsaun ba kargu ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.